Günaydın Kabak. Kabak Vadisi'ndeyiz ve şu anda mis gibi güneş çıktı. Günaydın diyorum ama sabahleyin 6.30'dan beri ayaktayız. Yani bizi uyanalı aslında bir 3 saat falan oldu. Çünkü yoga yapmak için uyandık. Biz buraya yoga kampına geldik. 3 gün boyunca Kabak Vadisi'nde Shambhala diye bir kamp alanındayız. Ve ortam o kadar güzel ki dayanamayıp, aslında telefonla çok az vakit geçirmek istiyordum. Ama dayanamayıp size bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü Instagram'dan size sordum. Vlog ister misiniz diye. İsteriz dediniz. Madem istiyorsunuz şu anda hemen bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bütün gün çünkü bayağı hoplayıp zıplayıp oynayacağız. Burası odamızın terası. Terasımızdan böyle bir manzaramız var ve böyle de bir oturma alanımız var. Cennet gibi bir yer. Gerçekten buradaki kamp alanındaki en güzel oda değil bu arada asla. Hatta bizimki diğerlerine nazaran daha küçük ve mütevazi bir oda diyebiliriz. İçeriye gireceğiz zaten beraber. 3 kişi kalıyoruz. Benimki sonradan eklenen bir yatak. Ama zaten o kadar yorgun uyuyoruz ki yattığımız yeri beğenerek. Odanın içine gireceğim ama oda birazcık dağınık. O yüzden mazur görün. Hemen kahvemi ve termosumu alıp arkadaşlarımın yanına gideceğim. Hem onların da birazcık odasını gezeriz. Hem birazcık size onları da ve ortamı da göstermek istiyorum. Burası odamız. Mütevazi oda dediğin bu mu derseniz diyorum. Oda cennet gibi. Çok güzel. Yani keşke hani yaşadığımız yer böyle olsa. Sadece kampın geri kalanıyla karşılaştırdığımızda mütevazi geliyor. Çünkü o kadar güzel detaylar düşünmüşler ki. O yüzden burada müthiş zaman kaybetmeden bir an önce size kamp alanını ve etrafı göstermek istiyorum. Belki şu anda gözleriniz Kocam Bey'i arıyordur. Valla benim de gözlerim arıyor ama uzun zaman sonra belki ilk kez bu kadar ayrı kaldığımız bir seyahatteyiz. Çünkü bu daha yoga odaklı olacağı için ben kız arkadaşlarımla geldim. Ve şimdi kızların yanına doğru çıkıyorum. Güneş doğmaya başladı ve şu an çok mutluyum. Evet, yakalandınız. Hoş bulduk. Evet, bahsi geçen kızların yanına geldim. Herkes kendini şöyle bir tanıtsın. Bu arada şöyle bir uyarı yapıyorum. Videodaki herkes çok güzel. Yani herkes aşırı... Hayır yani herkes seçilmiş gibi diyeceksiniz. Çok güzeliz. Diyeceksiniz ki nedir bu, yoga mıdır? Hemen yogaya başlıyorum. Öyle bir etkisi var bu kızların. Bana da biraz garip gelse de başlıyorum. Merhaba, Özge ben. Şu an birazcık hastayım. O yüzden bu kampta iyileşmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hava harika. Yogaya giden o akıllılar kimlerdi? 1, 2, 3, 4. Sen var mıydın? Sen gitmedin mi? Ben görmedim seni. Arkada saklandım. Arkada saklanmış akıllı. Bir tek ben gitmedim. Seni çok tebrik ediyorum bu kararından dolayı. Donduk, iliklerimize kadar üşüdük. Ve şu anda güneşin çıktığına çok mutluyum. Oda arkadaşım Duygu. Merhaba. Oda arkadaşıma biz burada takılıyoruz daha ziyade. Elvin'i çeke çeke bu kampa getiren benim. Evet. Herkese selam. Orada Ayşe Köroğlu var. Tanıdık birisin belki birçoklarınız için. Şöyle geçiyorum. Hello. Hello. Günaydın. Günaydın. Ay, çok güzel güneş ya. Ya bu oda o kadar güzel ki hani gerçekten. Bak güzel çıkıyormuşuz gerçekten. Evet. Işık iyiymiş çünkü. Aşırı. Bak şimdi şöyle dolaşıyorum. Güzeller güzeli Zeynom var yanımda. Zeyno'yu da tanıyor olabilirsiniz. Instagram'dan da böyle beraber o akrobatik yaptığımız hareketler genelde Zeyno'yla oluyor. Evet. Akroyu seviyoruz. Evet. Sen de daha da çok seviyoruz. Aynen öyle. Burada birazcık zaten gün içinde de oynayacağız. Ve yanımızda bir Zeynep daha var. Size söz verdiğim gibi herkes aşırı güzel bu odada. Yani hani ışık da güzel ama hani böyle bir ekstra bir güzellik ve bir enerji var. Ve tanıtmaya geçtiysek artık kahve yapabiliriz. Bülent Hanım'a Portland'dan aldığımız bu kahveyi koydu. Şimdi bunu tabii burada onun demlediği gibi demleyemeyeceğim. Ama en azından böyle bir demleme mug'ında şu anda hepimize kahve yapacağım. Bu odada işte böyle salon salamance bir
oda çok güzel. Ama dediğim gibi yani odaların hepsi çok güzel. Zaten odada geçirdiğim vakit çok sınırlı. Ama düşünsene mesela birazcık şurada oturursun. Birazcık iner şu şezlongda oturursun. Efendime söyleyeyim şurada ayaklarını uzatıp şu dağın arkasında doğan güneşe bakarsın. Yani yaparsın da yaparsın. Çok güzel, çok keyifli düşünmüşler. Aslında dediğim gibi buraya geldiğimde de böyle telefonla minimum zaman geçirmek istiyordum. Bir yandan çok güzel evet ama bir yandan da bir şey çekmek çok istemedim. Ama sonra dedim ki, şurada da ben varım. Ama sonra dedim ki bu güzelliği hem sizinle paylaşmak hem de ileride kendim de hatırlamak isterim. O yüzden başladık. Şimdi kahvaltıya iniyoruz bu arada. Kahvelerimizi odada demledik çünkü biliyorsunuz ki ilk iş kahve. Aşağı ineceğiz, kahvaltıda içeceğiz beraber. Evet, bir yogi kahvaltısında neler var? Şimdi bizi neler bekliyor? Bu arada burası full vegan bir yer değil, gördüğünüz gibi yumurta var şu anda, hatta sosis bile var. Peynirler var. Daha önce bir kampa gitmiştik Olimpos'ta, hatırlarsanız, o mesela full vegandı. Tabii yeşillikler falan da var. Gayet güzel. Şu an bunu gerçekten çekmek istiyorum. Kahvaltımız yani bir yogi kahvaltısı, krallar kahvaltısı oldu şu anda ve masada bir avokado var ve bu avokadoyu ben getirmedim. Genelde çünkü hep videolarda böyle benden taşıyorum. Evet ve hani bugün çoraplarını giydim. Çoraplarım bile avokado ama ben yanıma gelirken bu akıllılığı nasıl yapmadım diyordum ki eksik kalmadı. Enfes ekmeği unutmamışsın. Evet ama ekmeğimiz var. Leziz, yeşillik, yumurta, protein, dengeli bir kahvaltı. Çünkü yogada da neyi öğreniyorduk? Duygu aslansın ama ben de sana bu kahveyi... Kendi ellerinle doğradın değil mi? Kayısıyla Evet. Çok tatlı bir kahvaltı muhabbetine, odaya ve derslere geçmeden size birazcık etraf göstermek istiyorum. Çünkü burası bunu gerçekten hak ediyor. Burası böyle havuz kenarında bir oturma alanı. Böyle Dreamcatcher'lar var. Çok güzel koltuklar, sandalyeler, oturma alanları. Hava çok güzel. Dün akşam çok yağmur yağdı. Sabahki derste çok üşümüştük mesela. Şimdi gün içinde de mesela akşam üzeri derste göreceksiniz bayağı yanacağız ve sonra gece yine soğuk oluyor. Çok güzel müzikler çalıyor sürekli. Şuradan denizi görebiliyoruz. Bakın. Kamptan yürüyerek denize inmek 15 dakika falan. Tabii biraz yokuş inip çıkıyorsun ama güzelliğine değer şu an. Çok güzel. Sadece mevsimsel şöyle bir sıkıntı varmış. Arılar, çok fazla arı ölmüş ve böyle silme arı oluyormuş ve ölmek üzere oldukları için de sen denize girdiğin zaman böyle iğneler batıyor gibi olmuş bir kızın vücuduna. Bunu duyduğumuz için biz açıkçası denize inmedik. Çok komik, dün bir şelaleye yürüdük ama ya şu an nasıl bir şey? Dün bir şelaleye yürüyelim diye yola çıktık 2 ders arasında ve 1 saat gideriz, 1 saatte döneriz diye düşünürken epey bir yine bizim bir 2 saatlik diye başlayıp 3-4 saatle biten yürüyüşlerimizden bir tanesi oldu. Fakat çok eğlendik. Yani kızların hepsi gelmedi. Duygu ve Zeynep'le gittik. Ah, çok yoruluyoruz, bacaklarımız da çok ağrıyor falan derken yürü sonunda çığlıklar atarak şelalelere. Bu esnada odaya da geldim. Yani her yerden zaten bu manzara var. Neyse dün 2-3 saatlik diye başlayan şelale yürüyüşümüz tabii epey zorlayarak bitti ama o şelalenin altına girdiğimiz ve çığlıklar attığımız anda bedenimiz yenilendi ve her şey değdi. Her şeye rağmen döndük. Bir muz, fıstık ezmesi ve akşamki derse de girdik yani ama dün akşam yorgunluktan gerçekten uyuyamadım. Yani kaslarım ağrıyor, magnezyum hapı aldım, o da arkadaşlarıma da verdim falan ama yok yani yetmedi. Çıkaramadık hani geceyi. Ama yine de şimdi güneş çıkınca ve burada uyanınca kahvaltıdan sonra böyle hiçbir şey yapmadan oturmak, sohbet etmek falan yani o kadar özlemişim, o kadar iyi geldi ki. O yüzden de sizinle zaten paylaşmak istedim. Şimdi bugün şelaleye gitmeyeceğiz. Denize inmek bir opsiyon olabilirdi. 3'te bir acro yoga dersi var. Acro yoga'da Instagram'dan takip edenler bilir, böyle görmüşlerdir. Böyle biraz daha 2 kişi yapılan ve yerde bir base'in ve yukarıda bir flyer'ın olduğu 2 kişilik bir, hatta 2, 3, 4, 5 kişilik bir yoga. Çok eğlenceli ve buradaki arkadaşlarım özellikle acro yoga konusunda çok bilgililer ve iyiler. Onlar bir workshop verecekler. Şimdi odaya geldim. Bir hazırlanıp beraber sizinle acro yoga'ya gideceğiz. Bu esnada da odayı size biraz göstermek istiyorum ama odamız çok dağınık.
Odayı göstermeden gitmiş olmayayım. Hazır kızlar da yokken size şöyle bir içeriği göstermek istiyorum. Ahşaplar içinde. Şurası benim yatağım. Şu gökkuşaklı pijama altından tahmin edeceğiniz üzere. Şu da küçük valizim ve böyle bir odamız var. Normalde cibinlik vardı. Demiştim ya benim yatağım sonradan eklendi diye. Kızlar burada uyuyorlar. Ben şurada şu yatakta uyuyorum. Cibinliği pek fazla kullanmadık. Şu anda çok sivrisineklerin rahatsız ettiği bir sezonda değiliz büyük ihtimalle. Ve böyle de bir tatlış banyomuz var. Basit bir yaşam, minimalist bir yaşam. Çok fazla eşyanın olmasına gerek olmadığı, sadece yoga taytlarımızı getirip sadece biz olduğumuz bir yaşam aslında. Şimdi odaya geldim. Artık çoraplarıma da gerek yok. Hava iyice ısındı. Acro yogaya ineceğiz. Öncesinde birazcık oynarız dedik. Kızlarla böyle belki bir şeyler çekeriz falan. Tabii ki sizi de oraya beraber indireceğim. Şimdi birazcık oynama zamanı. Şimdi yoga alanına doğru gidiyorum. Evet, yoga yaptığımız yer burası. Güzel kızlar da burada benimle. Burada böyle bir manzaramız var. Çok güzel gün doğumu. Şuradan doğuyor. Şuradan batıyor. Ve böyle matlarımızı yerleştirdik. Today Zeynep and Lars are gonna teach us the acro yoga. And now they took their places. Biz buraya geçtik. Esas yoga dersimiz saat 5'te. Şu an saat 2 civarı. 1,5-2 saat yoga yapacağız. Muhtemelen bittiğinde bayağı yorulmuş olacağız. Arada çıkıp dinlenip güç toplayıp akşamki derse gireceğiz. Ama bu ders bayağı eğlenceli olacak. Burada bakın, omuzlarımın üstünde değil el bileklerim. Onu dizlerime doğru itiyorum. Bu çok önemli bir konu. Eğer tam yukarıya doğru itersem çünkü elleri dizlerimden ayrılacak. And see how she has her hips straight over her shoulders? This is going to be really easy to come up. Heels up, heels up, heels up, heels up. Geriye, geriye, geriye. Heels up, further back. Evet. Yes, there you go. This is what I'm doing. Çok güzel bir dersti. Sevgili partnerim, sevgili diğer partnerim burada. Acayip en sonunda böyle birbirimize masaj yaparak bitirdik dersi. Şu anda zaten böyle bir yüzüm gözüm kaymış yani böyle bir mutlulukta. Yalnız 45 dakika sonra esas yoga dersimiz var. Yani hardcore. Esas buraya geliş sebebimiz olan. Ve şu an acayip tabii ki güçsüz hissediyoruz. O yüzden güçlenmek için ne yapacağız biliyor musunuz? Yahu delilik değil mi? Bir derse 45 dakika var şu anda. Enerji toplamak için ne yapacağımızı göstereceğim demiştim ama önce bir suya atlayacağız desem. Havuza atlayıp bir ferahlayıp kendimize gelip enerjiyi toplayıp derse gireceğiz. Allah'ım hava çok güzel. Çok. Odamıza geldik. Bir beslenme çantası hazırlandım. Arkada bir fıstık hazırlanıyor. Şu anda çok hızlı bir şekilde havuza atlayacağız. Sonra bir şeyler yiyip tazelenip derse gideceğiz. Bu nedir bu kadar anlattığım yani enerji alacağız dediğim. Biliyorsunuz ki evde ben kendi badem sütümü, badem ezmemi, fıstık ezmemi yapmayı çok seviyorum. Buraya da gelirken yarım kilo çiğ fıstık alıp fıstık ezmesi haline getirip kampa getirdim. Çünkü burada hepimizin enerjiye ihtiyacı oluyor. Çok da sevildi ve çok mutluyum bunun için. Şimdi dersten önce onu yiyeceğiz. Hiçbir şeyden de geri kalmayalım. Suya da girdik. Şimdi kızların yanına gidip bir lokma bir şeyler. Ki onlar çoktan zaten şu anda yemişler yani. Bak sofralar kurulmuş, hiç yogaya girilmeyecekmişçesine. Ya o kadar mutluyum ki gerçekten bunu böyle yediğiniz için. Bak o da bekliyor. Gelecek mi diye bekliyor. Şu halimizle şu an ders başladı. Ama koşarak. Maraton başlıyor. Fıstık ezmesi kafası, yürü. Aktiviteden kaynaklı değil. Bak şimdi. Neşelenmede ne yapıyor? Evet, derse yetiştik. Aman dikkat et lütfen. Derse yetiştik şu anda. Bu dersi biraz çekmek istiyorum size. Yapacağım bunu. Gel yukarı. Evet. Bu birinci aşama. Direkt Scorpion'a gidiyorum. Hiçbir işe de oyalanmadım. Dizlerini bük.
Arka tarafına geçtim. Dizlerini bük. Ayak baş parmakların birbirine dokundu. Başını yukarı kaldır. Nereye indim? Kuyruk sokumuna indim. Hatta biraz destekliyorum da. İyi misin? Evet. Tut burayı. El parmak uçlarını kullan. Kaldır içeri çek. Biraz daha omuzların öne gidebilir. Öpecek. Ders bitmek üzere. Çok güzel bir gün batımı oldu. Şimdi birazdan ders bitecek ama video bitmiyor. Akşam süper hem vegan hem vegan olmayan yemek seçenekleri var. Hepsini göstereceğim size. Şimdi yemeğe geldik. Daha kimsecikler yokken size bu büfeyi gösterebilirim. Maalesef tam bir açık büfe canavarlığı yaptım şu anda ama bu 3 gündür böyle. Bilen biliyor. Yine bütün açık büfeyi tabağıma koydum. Ama yani sadece ben böyle yapmamışım. Herkes böyle yapacak. Şu anda daha insanlar yeni geliyorlar ama bu tabaklar böyle her gece doldu, her gece boşaldı. Ben neler aldım derseniz, şu an bunu da boyuyorum. Mücver, kabak, karnabahar, çeşitli yeşil salatalar, enginar. Yani aldığım her şey o kadar güzel ki. Tabaklarda olacak demiştim tek dolduran. Ben değilim. Bazı fıstık arkadaşlarım o kadar doldurmasalar da. Çok şeker ya. Birinin doğum günüymüş. Happy birthday partisi yapılıyor orada. Bak tam şu anda döneme doğru saçlarıyla. Güzel insanlar sayesinde gerçekten çok ama çok güzel bir kamp geçirdim ve böyle sizinle de paylaşmak istedim. Siz de duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak isterseniz biz poz veriyoruz. Ben bu şekilde başlıyorum. Videomuza esas kapanışı bu odadan yapmak istedim. Gerçekten bedenimiz, kalbimiz, ruhumuz o kadar açıldı ve o kadar güzel enerjilerle doldu ki. Bak sağa sola bakınıyor şu anda. Yani o kadar mutlu dönüyorum ki buradan. O kadar iyi geldi ki. Ve özellikle bu kız çocuğuyla yani anlatamam yani. Gerçekten çok iyi geldi. Asıl bana çok iyi geldi. Zaten yani burayı yaşamak ayrı bir güzeldi. Seninle yaşamak ayrı bir güzeldi arkadaşım. Çok teşekkür ederim. Peki videoları izlediğini çok düşünmüyorum ama video izleyenlerin ne yapması gerektiğini biliyor musun? Ya da sen söylemek ister misin? Abone olmayı Video abone olup zile Evet, duyduğun altına bu video için. Lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye Yeni bye. maceralarda. Evet. Evet.